Kemarin paling kawan. Utama. Utama apa enggak ya saya ya? Ya sama kita di sana. Oh, ikut toh? Komunikasi. Oh, betul ya. Nah, lari dapat. Pasar iki mlebu banyu kan pertama kenal aku. Sama ya Mbak ya. Kene anak telu. Kene. Orang Mbak sama kene Mbak. Mbak sama yang dikasih nih Mbak. Sama yang Sabar. sayang. Pikiran gini PR. Yang tujuannya masuk sini Mbak. Ada yang Mbak.